Ama bap ma. Ebong hono din ama sino bap ma, o, mane, mo bube ekka, aro bube ekka ashirbad. Buddhaṃ Hono din ama bap ma ke saranang. Bor bap ne, bor ma. Ama bube ekka, aro bube ekka, o, gacchāmi. Bor ma ke sa, oi, iya, hi hoi, Dhammaṃ Deboloke diye, debotai, debo sompotti, nirban, nirban sompotti, Brahma, Brahma sompotti, maniyo, maniyo sompotti. Tahole maniyo sompotti, maniyo sompotti. Ei je maniyo sompotti, maniyo sompotti, maniyo sompotti punyo. Jemon dhoro tumi, dhoro tumi, ei amar je mat, ei bojor dukan gurinei, mat, mat, ei ami ekka bej obo. Dhori niye gele ekkan dami hat, 30 lakh tenga hat, dami hat. Ei bojor dami hat, dami hat. Ar hat tara ghum jana jai. Susto sorir manuj no oi, susto sorir manuj. Jodi hat je bej age, se 30 lakh tenga hat tara hat tomare jodi hat bej age, aro to nirmi, susasto, pire ba, pire pire niye, pire niye manuj obatte sele, har kase hi hola. Ese nirmi ole bhena, ole nirmi obatte sele hattan. Haje hattan, dami hattan je, ghum nore jebo tomar, ghum ar hini hattan. Sukkan hini hattan. Ei jenotte, ei hammo ole, ei, hi gore, ei hammo ole dhon anine, punyo golle suk anide. Te senotte bhante hoide hi, ei, iya, hi, daridrota, alsi ole daridrota. Tarpore pap golle olode duk, punyo golle suk, hammo ole majon oi pare. Jara hammo obak tara majon obak, jara ei punyo guribak tara suk guri paribak. Ei senotte ham ar punyoan egottor lagede de. Mane hammoyo pore, punyoban, punyoyo gora pore, diyen gora pore de nijindi. Ei senotte pujjo Bonobhanteyo ringi se sai. Te siyede ei maneyun, manuchun hono nibano jebattan noi. Ontoto jate ei mane hure songsarot thele dole dale suge santiye thei paron para. Ei senotte hodokkani ju tuli dide punyo ju age. Jemon Bonobhante ei je, iya, Simitok pujo, tar pore Tripitok pujo, ini bhante jugule dije, ini huni hunile punyo oi. Jemon Buddho somoykale sedokke oye, ek somoy Anando Bhante Bhogobanottun pijor gocche de, bile Bhogoban, to sasonot do bekkun hono nirban jei no paribe. Te to sasonot jodi nirban jei no parone oi ei maneyun, te bobissote je Arjo Mitro Buddho ebo, hene tara thakbe bak sale sigun. Ontoto to sasonot jei no parleyo Arjo Mitro Buddho somoy sekkene ole thakpan para, jei paron para. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.